Kraadi, Väike-Maarjas ja Lääne-Nigulas oli õhutemperatuur +2, Türil Pärnus +3, Tallinnas, Jõgeval, Haapsalus +4, Kundas, Jõhvis, Mustões, Viljandis +5, Paldiskis, Tartus, Endermaal +6, Ruhnus 7, Valgas, Virtsus, Sõrves 8, Võrus, Kihnus, Ristnas 9 ning Narvas ja Roomassaares 10 kraadi. Täna on pilves ilmistega ilm, kohati sajab hoovihma, puhub valdavalt edela ja lääne tuul 2-8 meetrit sekundis. Itaalia maakond. Teed on ikka jube roppud sul. Kas keegi vastutab ka siin nendest? Oi, sa oled linnas siledate teedega ära harjunud. See on Andrei. Tere. Astrid. Väga meeldiv. Ja. Aga mis me siin külmetame? Lähme tuppa. Ja. Palun. Ei, tänud. Vaataksin natuke ringi, kui tohib. Ja tohib ikka. Kes see kena noormees on nii viksilt riides? Andrei on hea tuttav. Ta töötab kinnisvaraalal ja... Ta pakkus, et ta saab meid aidata. Majandus on väga hubane, aga esmapilgul võin öelda, et selle parandamine oleks kulukas, sest katus tahab kindlasti vajatamist. Kindlasti reeksime ostja, kui alustame 30 000. Mis te sellest arvate? Mis see siis on? Evekene. See on ju meie pere kodu olnud üle mitmekümne aasta. Andrei, kas sa palun ootaksid väljas? Ütle palun, kui kaua sa veel üksinda jaksad see niimoodi? Isa on juba üle 10 aasta surnud. Jumal küll, kui sa tuleksid linna, korterisse meie juurde. Sa saaksid ju lastega rohkem aega koos veeta. Ma olen sulle korduvalt öelnud. Mina ei lähe siit mitte kuhugi. See on minu kodu. Ja mõtle nüüd natukene. Katus on siin täiesti läbi. Kes sul hakkab seda maja remontima? Paar aastat pead vastu, aga mis edasi saab? Kui ei jaksa mina ka kogu aeg iga pisi asja pärast sinu ja linna vahet sõita. Kui sulle ei sobi mind aidata, siis ära aitaga. Tead, kuidas soovid? Ma pean nüüd Andrei linna viima. Kas sa söögile ei jäägi? Eve. Ole tubli, eks?
see passid? Vaata see kapi. Vaata, täällä on isegi pipra kaas. Kuule, ma näitsin käe kella ja kult sõrmuse. Väga hea. Kuule, siin on ainult mingi koitunud leidi. Tom. Tule vaata seda. Millest me räägime? Sellega saame vabalt järgmise kuu lõpuli hakkama. Kuradi vana mõtna. Võtta kõik. Olen jälle ikka igasugus kuradi imeliku kola siin. Vaata, meile jäeti natukene külakosti ka. Kõrrat, sa oleks pidata nägu nägema. Nägi sind või? Kuule, jäta endale, pärast jagame. Lähme nüüd. Tom! Lähme! Tere. Saan ma aidata? See... Ma käisin täna hommikul koeraga seal taamal metsa taga jalutamas ja... Jah. Jah, mõtlesin aluks, et mingi prügi, et viskan ära, aga... Aga siis kukkus sealt välja käekell ja mingit muud kilinad, kõlinad. No ma mõtlesin, et ma käin ligemad torud läbi, et äkki keegi tunneb ära. Saeg, ongi minu abikaasa oma. Olge te tänatud. Kas te nüüd? Tühiasi. Jah, on küll kõik, aga peale minu säästude. Seda on kahju kuulda.
Aga mul on hea meel, et ma sain natukenegi abiks olla. Oot, kuhu te nüüd lähete? Lähme nüüd tuppa ja joome tassikese teed. Mul on tõesti kiire ja võibolla mõni teine kord. Ja, aga tulge mõni teine kord tingimata läbi. Niisuguse hea inimese ees, nagu teie olete, on minu tua uks alati avatud. Head õhtut. Head õhtut ja suur tänu teile. Tom, mida sa teed? Jalutan. Mis kuradi jalutad? Ma nägin küll. Noh. Mis kuradi noh? Mida kurasid sa tegid seal? Kuidas rahune maha? Ma lihtsalt läksin vaatasin, kuidas ta liigub, et äkki nii saab uuesti minna, noh. Aga mis sa teed nalja või? Sa võtad sellise riski. Kuid ma ei kavasta sinu kuradi debiilsuste pärast vahele jääda. Mis vahele jääda? Olgu. Jagame raha ära ja ma tõmman lahku. Mul ei ole kaasas seda, ma toon sulle nädala lõpuks toon. Mis kurdi jutt see on, mis ei ole kaasas? Sa tead, et mul on seda raha kohe vaja. Ei ole. Ta mis mõttes sul ei ole seda raha? Sa tead, et mul on seda väga vaja. Mis jaoks? Et homme haigde särgata või? Kuule, see pole sinu asi, mida ma selle rahaga teen. Saad aru? Homme lõunaks olgu see raha olemas. Jaa. Saad aru või? Jaa. Väga hea. No hoia sellest kurdi majast eemale. Tere! Tere! Oletegi teie! No mis teid nüüd siia tagasi tõi? See... Ma eile, kui ma ära läksin, ma nägin, et teil on seal aken kildudeks. Mõtlesin, et äkki on minust abi praegu need öökülmad ka veel ja... Jah. Tulge aga nüüd tuppa. Oh, ma vana tobu. Ma ju unustasin hommikul ajalehed võtmata. Teate, ega mind need uudised nii väga ei huvitagi, aga ma ju lahendan rist sõnu ja lähme lahendada. Teil on siin päris palju käsitööd. Jaa, minu Einar oli ju puusepp. Tale hirmsasti meeldis ehitada ja nikerdada. See on päris korralik meistriteos siin. See on ka tema tehtud. Jaa. See on teie või? Jaa, selle kinkis ta mulle... 10. pulma aastapäevaks. Tule, lähme nüüd kööki. Teed jooma. Küll sa jõuad pärast ka akent parandada.
valmis? Ei, veel mitte. Ma käin korraks suitsul ära. Suitsul ära? Sa pole suitsumehe nägugi. Astrid! Tahtsin majas välja! Tahtsin vana inimesel naha üle kõrvade. Ei, Astrid, kuule, sa oled valesti aru. Ma ei soovi sulle halba. Tee nüüd uks lahti, räägime. Rääkida võid politseiga. Tema on praegu sinu säästnud jälle, Astrid. Ma tõin nüüd sulle tagasi. Miks ma peaksin sind uskuma? Parempoolne kummuti uks, tee see lahti. Ei tea, mis hea pärast. Vaata ülemisele riiulile. Ossa susi. Ma olen ka praegu hädas. Tee nüüd uks lahti, Astrid. Kasi välja. Ja pane uks enda järel kinni. Ma saaksin sind aidata ju, Astrid. Ma võiksin vaadata, mis su katusel viga on. Parandaks selle lekk ära. Hea küll, Astrid, ma lähen köögist välja. Sina otsustab. Ma lähen poodi. No eks on ühe. Mis sa arvad, et ma jätan su üksinda siia või? Varsti on jälle miskit kadunud. Tuled muga kaasa. Päris mõnu silmi juba. Aar paistab päikeste. Linnulaule. Kuule, mida ma nüüd tegema pean, et sa minu kelle räägiksid? Sa arvad ikka, et ma olen selline üks pätt ja varas, jah? Ongi nii. Kuule, las ma vähemalt kannan su kotti. Kuhu sa lähed? Tule tagasi, Tom! Mida sa muretsed? Tolamats, sa mõtlesid, et see on nüüd naljakas, jah? Ära mõtle üle pidevalt. Ole vaja muretseda. Sina ei muretse üldse. No, ma ei saa aru, noh. Ma palusin juba korralikult vabandust, sul kaua me tõleleme siit. Rüvetasid mu pere kodu ja nüüd palud lihtsalt vabandust. Aga Astrid, kuidas sa aru ei saa? Sul on nüüd kõik, mida sa soovisid. Sul on sinu säästud, ma aitasin sul katust parandada. Sul on linnas pere, kes sind ootab. Ja sina ainult krimpsutad oma nina, noh. Mida sina nendest asjadest üldse tead? Ei tea või? Ma annaksin kõik, et mul oleks oma pere.
Vaata, siis saad ükskord aru, kui oled oma sünnipäeval kusagil keset pära põrgud mingi vana... vana proua, aga... ja keegi ei tea sulle õnnegi soovida. Ma kana joodikute pesa. Üle päeva käin siin pudeleid korjamas. Mida sa laamendad? Kas kõik üldse vabalt võtta? Sa mine võtta kuurist mõned halud. Ma lähen panen vee juba tulele. Nüüd teeme nii, et sa näitad mul ilusesti, kus see raha on ja ma tõmban minema. Minu poolest võid see õhtusöögile ka jääda. Oota, kas sul on kuulmisega probleeme või? Täna on meil valikus makaronid ja singi kaste. Oota, mina sinu asemel niimoodi oma eluga ei mängiks, eks? Elu on mulle mõndagi õpetanud. Haukuv koer ei hammusta. Kui see mulle rahu ja vaikuse tagasi annab, siis võta. Kas oleme nüüd tasa? Oota, mis mõttes tasa? Sina võtsid raha, mina võtsin Tommi. Sina võtsid? Kuule, sul lihtsalt vedas, et ta selline kuredi arkpüks on. Ja pane tähele, lase tal natuke aega enda juures elada, küll ta sulle endale ka varsti külma teeb. Tom areneb aeglaselt. Sa võtad temast eeskuju või kaosid! Kui vanaks sa saad? 26. Mis siis? Mul praegu midagi paremat pole, aga ma leidsin kapist ühe pudeli ja ma küpsetasin pirukaid ka. Onu, onu, mis sa teed? Ta sama, mis sinagi lausub, pastor. Ära aja jama, kriiskab pois. Ära aja jama, ööpoit on ju minu pool voodid. Jumala eest, ära mulle rohkem vala. Ei, ei, ei. Sulle ka nüüd ikka, oota, veerand jagu ikka. Sa tahad mind purju joota või? Minu sünnipäeva puhul on natuke. No natuke, jah. No, hea küll. Terviseks. Terviseks. Kuule, näe, segasin jälle vahele sulle. Ei, sellest ei ole midagi. Oi. No vaata, pildid on kõik lahti nüüd. Kes see siin on? See? See olen mina. Sinu vanuses.
Ja... Sa laulsid? Uskumatu, kas pole, jah? Ja. Tolla ajal ma laulsin ikka kohe, no, päris tihti. Ja sellel külapeol ma esitasin ojakäru. Teed nalja või? Ei tee. Minu vanaisa iga sünnipäeva pidu raudpolt. Ta laulis alati seda ühte, et ta samast ojakäru, seda paadi laul. Jah. No. Aga kuule, seda tahaks küll kuulda. Ei. Sünnipäeva pool võtame viisi üles. Ei. Ka täispudeli puhul. No mis sünnipäev? Meil on siin ilma lauluta. No kui sa tahad muusikat kuulata, siis pane raadio käima. Mis raadio? Palun laula nüüd mulle natuke. Ei, laula. Ei, laula või? Ei. Ma võtan nüüd ise. Jah. Seda paati pole tehtud linnuluust, kaaredise painutasin tammepuust. Ei ma pannud pilliroogu mastideks, ega puuna põllekesi purjedeks. Kuhu sa nii vara lähed? Sa oled juba üleval. Ma lähen veits linna. Anna mulle natuke aega, ma panen oma asjad kokku siis. Ei. Puhka rahulikult. Nii kaua kui ma ära olen, oled sina siin peremees. Kaua sul läheb siis? Kohendad katust ja valvad maja järgi ja ära lilli unusta. Need tahavad kindlasti 2 korda nädalas juua. Mis nüüd on siis? Peaaeg oleksin unustanud. Tisleri koda otsib töölist. Aadressi leiad köögilaualt. Vaata, et sa lähed. Kas on Ardi pärast või? Kuule, see ei pea üldse muretsema. Ma tegelen temaga. Ei, Eve ootab mind bussi jaamas. Aitäh sulle, Tom. Ela hästi. Ja jaanipäevaks olgu katus olla, muidu löön majast välja.